Zahupat halfang bung lina bung nunung ber ziak tu muantea khiang te falamlal inchunga chuan anlal pa chuan apasal tha pathum te lam lira chal lian le tlung irate chu amel kwal dan dan maya kong thui tak in zo don ania liam chete ma tok lova in lo kir chu mi pafa tan thil theilo hulhual ani nge yang tlungir in pe mewamo ti in tlangwal chuak hlim hlot pian tro dik zai mai chu amel kul maya tlung ira chuan ra le sapui ma chon ka huama itan fam chan ka huam tel bok atia lal chuan akut rol je chu hum sakina kut pha chu a en saka na ram le rim thok ngai lo kut ang mai ni apon lang anema achung ri le ro ram hrui fe tak angani kalrule kokim takin ron le tin tum don nia atia anliam nuwa chuan lal nula huwa pi chuan kapa tlung irakha akum chhira alanaw le sia atia apa chuan chemte pon lam landan ringot anin ngat ngai love en ngot ai na pau khawang mi pa in ngai tua zo takani ang ti ina changa chuti lai chuan upakwala lo langin lal chuan mawa pa lo nai te ti in ti tian vor du na mawa pa chuan lalpa ka ngai reng atha thei lo mange hal khalal laka son rin naka nei thei ta hau lo mai atia falam lal chuan mai thina ro pui takin khuwa an ron lut em ang ral thuam thanem takle ro thil lu nen ka khuwa hi an ron da yanga nangpo ifapa ma wa hian na sa fe na choi moi nge yang che chinza lalin mi huai sen akol reng love atia ma wa chuan soi ngot chu ol jate lalpa chinza lal ni thanga so lal fing le rem hre takania pasal thawai thalam ho po so de khir tak turan lania sin nitamaliam ta chanchin engma hriat tura om heklo za hau pasal tha te ne na tang rualan noran nia an no rei ta lua atia falam lalpa po chu angoi reng mai chuta muang changa sekia zu tuitling lem chu rualin mawa pa ingai khathate se lamlira ten chin khrechiang turin hal kharam wal andai don ania dam takin an lo ho emang ati chara za haulal in chunga ve thung chuan lal le akoi te chuan mong hungin zahupate po phim khur takle in ring ru tak chungin an chevel thlir pa in an mi chuan engma mu mai nei an tum lo hle mai lalpa chuan zahup doro tanaw domang chu hruai tral idu amo atia zahupa chuan katum chu ania le min dani du devem ni atia lal chuan han pui kunga alui tar lowang mo atile a zahupa chuan kan leido lal hi tul mang hleilowa mutur chea thapui ka ron sen thon du iringem ni lo humin ka kong dal tum su falam lal nenin kar thui mit khap kar lekina chiani mai doro te pang ber chu nangin min thlem lung oi sak ngei ka phutani tin tuna hian in leido kan ni lo atia lal chuan ani le him taka lo kir le ngei min tiam ro atia zahupa chuan mi pathu tiam chu anget ngai lo wasin I hret hiamem atia lal chuan buk ngat pain kar het hiame selapa domanga chu zuko ta che atia tlangau pa po chuan lal in chu achua santa ani reilo te a lo le in lalpa chuan domang mulo kara itaksa alowahan in siam na save kabula hian mong lo hung te ti in lalkianga mong ahun tira domang chu angoi ngalmai amit meng fia felfai tak chuan lalin chunga om ho chu amel kwal le rek thi zahupa chuan domang thilpoi mo lutuk hril tur chekaneya kan khual pasal thra zahupa hian han soi zok te se atia zahupa chuan muang ban char hian domang I u dorota thi sualin hliam puya tuar meka kamit men lai ngein kanaw domang kha min valam sakte u tin min ron tirani atia domang chuan ekhayo ral ho hliam aniang mo atia zahupa chuan keini hi chinza lal tuitlan te kan ni hal khalal khan min dovin min hotlat maya
ti chuan kan lam hoyaral thuam lek turin I u te pahnih leh khodang pasal tha apuna ti chuan kan in chem har ta ani I ui huat na kan nei hran lova chuti rualin ma ni nun chan him nan kan lo do let ve ngai sia atia do ma nga chuan chu khua le khua in chem har lai rengin ke min mudu amo atia zahu pa chuan poi soi lo tam takin nun na an chan nem to sia chuan kan la le hal khalalin biain in rem na thu kan thlung ta ani I u do khar hi kan khua tu na mek muang chana chi lowang atia do ma nga chuan avahan poi ve o ani le ka u pakhat tho do khara kha atia zahu pa chuan waisen takin ra laka atluani mi pa fa hi zong kan dang lama ra laka kan lo tluani point kan chanchin hian daini renga nei to lowang atia animo kapa thu ka lo zom ni sela het yang hi theng lo tura le jingwar triana em ni kan chuang atia zahu pa chuan niro se kan boruak ton me ka hian ngoi I chu don nia atia ti chuan do ma nga point an in lam apan le ta ani heti la hian falam pasal tha lam lira chal lian le tlung irate chuan za hauram wal an ron dai lut ve me ka thing sengo a zan tum toin an kulmuk hlom hle tlung ira chuan ulam lir ka ngai reng hi atha theilo atia lam lira le chal liana ngoi renga me hnung puak poin tlung ira chu an en rual wata tlung ir bei sena nen kan lal point min tir chhuwa kania engpo ni se hal kha khuwa kan pal thenangai tho tho damakan mu iring to lovem ni atia ka hethiam chialo dam thalul chuni se tuemo ber lam kala andonin tir to ang atia chu chu pasal thalung fing ti dan tur po ani re ngani an ngoi ngal mai atu khua halo war chuan zahu pate po ma taka thovin an kholam an pan ding nal nala tin lam lirate po tho chuakin hal kharam bal dai turin ke anon pen ve bok zahu pate po kalzelin phai zol an thlen chuan ni po khothang lama aliam fel der to zahu pa chuan tlang nel takin do ma nga chu ako mel mela ani poina ngai na ve to hle ai ma nga le phoku nga tua thingfom chu ti tin ai ma nga chuan poi soi hau lo le minun tluang point kho in halawang nan tuar zel zongania le antia phoku nga chuan ni chi amai kan laka ain barlu ta chu ania uhu pa hiana hum nge yang ma se kha pasal tha do ro ra thinrim na ir chhuwa ka ana hem hem ngotang le atia zanria te buat sain zahu pa chuan do ma nga hne na falam pasal tha te sonin khuan ron paltlang ayem atia paltlang fo ve pasal tha an nga ema an kol senin an thin poram hle bok chuti rualin nunglama tangin tu ma an kap ngai lo falam pasal tha te po khan hal khalal pui turin hal kha khuan panasin atia zahu pa chuan falam pasal thau kha an mang to asin yu do ro tale falam pasal thau kha anin ngei vak lova atia do ma nga chuan kau do ro ta zong adang lamani tu ma reng ngei tak tak anei lo chuti rualin mak de mai hian mi ngai nat a hlo ve tlat a chan po thongmo chung kwa te kha angai poimo em ema thin ram hle e tilo khan tlangwal then khate ka koi kho min ram lama nun chana zir tir fo thin atia ti chuan zanria te chu puar el ewa bar tlangin puar del rual chung vel chu vai bel te an han zule sap sapa zahu pa chuan holi ngot in chem har kan ni sia falam ho son in rem na thu kan thun ni an la kheve don hau lova kan film khura thang ti in ti buai tuam lovin zan re tak dai tam fe na huna chuan zanan tum toi ta ani atu ka ma taka thovin ai ma nga chuan ni rei kan kalo tura ngai la uhup thai khek tlang to ang miang enge ngai dan le atia do ma nga chuan a kol chem hlai hlep hlop ama to kalian thatak le sei ruang chu tat hliau hliawin zahu pa chuan a ril ru te te in he now in rin reng zia em hi chu rol thar te si tin makati hle chuta do mang ikol chem kha khap khat lek point i hlat ngai hau lo mai atia ani chuan
mi pakianga zong eng po lo thleng thu the nia in ring renga kan omatula ni ti in alo chang ve mai bok ti chuan tuk thuan te an bar kham nuwa chuan muang changa kalzai re le in ni ngot an kal le nuwa chuan hal kharam bal chung chuan dai lu ta der mai zahu pale naw te chu an fim khur viau to an mit menga tangin do manga chuan lo man thiamin kan rambal chung ai nin zia danglam tatlat mai atia zahu pala pek chuan a chan dan to alo thiam hle do mang niak a hlat po le fim khurangai alo tia do manga chuan kapianin aken telania ma sela in danglam tul mai alo tia an ngoi thap zan alo ni chuan ngo cha thatak nuaya zan tum to in an thlang ruama traw mei cher chin zui dia te chu mu nom ti takin an thira an lung len ti zual tur tingin thing na te chu thlaengin aron chhun lut siar bok leng lenar khuanom vela chuan an piaral triau lui fin tu triau zau kia kong tuma chuan an lampana mei cher in chian muwa lira chuan khayo domang in mi le sa te an ni ringem atia domanga chuan lu lo thingin zahu pa chuan min ron hnai ta hle mai mutmu po tu an tum lovani mele tiru kong tuma an kepen kan ti top sakangai ni ti nain siama anin pe at nuwa chuan lungpui hmuna lo changin an lo hnai zela an mel po an mu theita chuta zahu pa chu lungpui chunga dingin kha khoilam lal tuitlan nge in ni atia an kalai po top chotin lam lira chuan thaeng nuaya lungpui chunga ding wang tangwal pian tro dik deuh mai chu thlek wangin falam lal tuitlan kan ni enge in du le atia zahu pa chuan in mei cherrim kan lo ria ral ran lai ania wangin kan fim khurani atia lam lira chuan hal khalal tuitlan em ni in ni atia nilove in rem na du tu kan ni naw te ura lan nilove tia ban pharin an ron pan nai ta chiang tak main lam liranen chuan anin ena chuta chin za lal tuitlan kan ni za haulal muakir le kan ni bok hal khalalin mani u na wa do tat maya thok po an ron thok na sanaro ma sela wa nei zo ka kan latrang zel chu ani hi tuna chuan kanin rem tai tlang ranga cheng lu sei le pai te ho hian min muniam don lutuk tin poi soilo tam takin nunan chana in rem ta kan omangai ni atia lam lira chuan kan unaw te chanchin kha atia zahu pa chuan lo changin liam pui tuar na satak kan om thewa keini lampo ral dang the bar kan om to lo tiru zanria bar tur po kan la da atia ring hlel deuh tak chunga melin lam lira chuan kan thian sa beng te chin ngai chang helam kong ron zo hi kan nia in buaina ero ring kan rol velo chutia in rema thuin thun to chuan ruai kir kan du ani atia zahu pa chuan an dam le dam lo ka re hau lo ka soyang khan nun na hluta kan chan theu za hau pasal tha do khara point anuna chan to keni lampo kan in chan nual ka ti to kha atia mei chereng nuaya chuan in mel deuh kal hlomin tua mai po chu anin ring ru em vekani lam lira chuan in chan rep nuwa thuin thlunga mo aron tia zahu pa chuan hal khalalin kan lalaron bia khothum tang rual do ron kan nia hal khalal chu hlau thongin kan lalaron beta ani atia lam lira chuan za hau pasal tha ti an tluk chuan kan thian sa beng te po chu an tlui ti na em ni atia zahu pa chuan pasal tha thla hi eng te asin du nila chuan kan met mit bar thei cheu thil pakhat ka zo tang che mani se mola thanem ngai tur khan tinge in tana poi to ngai lo laka ral thuam in lalin alektir an tilet ve ta achet dan chuan buena chowani ti atilang chiang kher mai lam lira chuan an du thua hal khalal puina kha pom mayan ni kan unaw te kirle turom tolo sen na satakin kan buayang atia zahu pa chuan ma na le in unaw te thile damin kar chu keini ruata nilove tiru hal kharam waldai turin keipen phot mayang u atia lam lira chuan ole kan kalang atia zahu pa chuan an kalma sak chungai ngam lovin keimani zo kan kalma sange atia lam lira chuan ka kong lo dal su atiram mak
chu vele lira te thian thum lo langin thalfang thla mai thei turin an ron lang hala lira chuan uhup ngongol kha chua tir lo lo te ka thalfang hian an ngong kha ka thil tlang du ania aron tia anin mel thip ram ram hlom kher mai lam lira chuan an din mun hlo om zia arhelova tlangwal tuai tir ho thalfanga sur vai zongin an tumram pan then om don lo ti aria in chan athari e atia zahupa chuan anaw te hlia lovin lam lira nai khetin sir lama ain her kheta pasal tha in naw te chu an ron kir to lovang chu pom makang che ti in za hau pasal tha doro te pang ber do ma kha kan lalin setuai atal sak thui min lo thlen sak don nia ti an bik bo santa chuan an trum afu chi alo nen azana kalpar parin ni thum le choma an kal le hnuwa chuan an khuwa chu an lut le ta lim taka an chung te nen in mukhomin zahupa chuan lal chu bek borin doro te no pang ber do ma nga chu duwa thiam takin a thleng zuya ma se fim khur takin an veng thung zana chuan ro relin do ma nga chuan engkim ma hethiam ta min bum chua kanimo atia zahupa chuan iring dike I u doro te che theilowa kan siamangai ni nang hi poimo tlat atia do ma nga chuan huan na tin rengin zahupa chu amel khai mai ama aral thuam pakhat ma an da lo ti khet sianga anun chep tur ziala hai heklo athinarim ema chuta rual pui phachi alo kong laka kalpui lira le ai manga la chuan an veng ru reng mai boxi tuna zet zong phuar be ang mai anita lalpa chuan hupa engtia mala ngei ril ru pasal tha lu mala in omlovin kan lo thla liam tamai sia atia zahupa chuan do ma nga hi la son ula puma khan da ula vengang cheu atia an liam nuwa chuan lalpa kha pasal tha khan maknaria vaneya adang lamani ani ang reng athuak thale rem thria kol sen kha kala mulo zeblowa chuan ka ho thei hau lo mai ka ti anaw po hingai venina ron lang thuayang atia lal chuan mibik ni na nang tluka kol tui kala mulo ma se nang berinai da chung nun chuan mibik ni na kol ve tura kangai chuan eng tin zel atia zahupa chuan falam pasal tha pani in lira terual vel pian trodik zai mai ruain an u naw te chin ngai changin halkha khuan luta anni po khangai tua thaman tling ome tirualin kanaw teirin tlak takani an zam heklovang tuna chuan za hau pasal tha doro ta che theilovin kan siam tapang maya kan buaina hi are thuayang atia lal chuan kan run thut mai donem niang ti in zahupa chuan ngoi tha ka ti an lo lan hun ngak zo kang u atia hemizana hian zandang anglo takin zahupa chuan lal zu chu a in maya lal point makati hle lal nula chuan hupa antia zahupa chuan meng sen de ra minaron thleka zi ki chuan hupa in hnemma ma ania alo tile a lal chuan adu tokin inang miang adam sot ngeyang le alo ti san dai thung atu khuwa alo vara pumchunga domang veng ture chu zahupa chuan panin konga hontira domang chu huin zahupa chuan an ina nor lutin ai manga chuan an hnunga azuya domanga chuan zahupa te in chu lian tha ti kher mai an banglaya silai pathum ngot in bang te chu athlek wang zahupa point chu tia an banglai chengrang te chu a mungai lova makatia amit ko san a kin thil om zia khe chop chil zahupa chuan domang amel deuh kal chungin domang ilaka ka che dan hian ilung ka ti oilo ti ka ria ma se hreom takini om ngai lovang ka holo che a I u doro ta po ka ho heklo atia ai manga thungero chu asazak mai aru ka alo mangai chalching hlut na zong ti ching pen sak tu doro ta ahuat lo thuan soi chu abing mup maya ma se engma asoilo doro ta lu la tura chia lo cham to chu aza em zahupa hian adang don ti la hai heklo abuai tamap mai le chuan lam siamina hosan ta dai nge chuan ai manga a chuan nuwa chuan lumate in thlengin chalchingi chuan rongalo bol meka ai manga mela mu chuan za ru tak chungin
in lo thlen thu ka lo hria damai in lo kir le chu ka veng huai mai atia ai ma nga chuan chingte biak fal lok che ka du asin atia chal chingi chuan makti takin anu le pa te chu athleka chuta le ka puya chuan mong hun puin chingte doro te pang ber kan ron kai hoa ama thlem chuanan ti in chal chingi chu aphuzok mai ahun liam nu loka thil ton rap thak tak mai chuan atiril ti khurin tham deuh chalin ai mang ti chuan allu in ladonem ni atia ani chuan i u phuba le i phuba la turin chia ka cham to a ma se u hu pa hian a ho thei tlat lo a hum nge yang atia chal chingi chuan ai mang kan chung ko chunga thil thleng hian min deng na hle mai tin nun na hlutam tak cha ni na to ma sela ani kha ka huwa ani atia ai mang a chuan chingte i hun kal to chu ka khereng du lova ma sela doro talui chu ka lange ya chumi nuwa chuan ma hun thlirin chung kwa min din pui turin ka du che ani atia chal chingi chu phuzoka rang taka tho chua kinin chunga lu san maka ai mang a point ril hai takin in lam chu apan ta ani in hawa thlen chuan a hlira le phokunga chuan le ka sanga lo thu in a thian te pani a mu chuan a tho deuh haka chutan thian pa ai mang mel danglam le mel dai hlim dai mai an mu chuan an ni pani lo nui lai po chu top chotin muang ban char hian kan dam hun chungi thlasik tum thum bel le ila kan dam thlen chuan kan van nei hle a kho chak om dan hian min tri ru riau mai an tia ngoi wang wanga ami chuan ram hla tak thlirin phokunga chuan chal chingi te nei lut lai kan lo muwa i rei kan ring lova ma se atia anui hak hak nie engkim hian danglam nia nei chok rengani uhu pakhan doro takha ho thei tat lo mai atia lira chuan nie uluma laka khan checham me vin doro talula ki tum thu khai soya uhu pa hian eng tin tanga yang mo atia ai manga chuan nasa taka min dan su angai veang ativot araya lira chuan maktakani buaina hi apun lun zel donin ka hria atia hokunga chuan do manga ve hi le loti in ai manga pok chuan ka ngai na ngai lovang alo ti chang faka chuti line hal khalal in chung bo ruak ve thung chu are du maya lal chuan falam pasal thare chu thlek ton zak zakin an kam chuak tur chu ngak hlel takin alo thira lam lira chuan ha aya ha ani mayang chu ma sel an ol sam top lovang atia doro tale tlang chana chuan an lo en ton zak zak lal chuan an kol sen te asin atia lam lira chuan ka hria katlang valian thazet thi sen kha cho thopo hlo om nge ya ma se kan u naw te tan kan bo aniang chu atia lal chuan atakain tong em ni tin tong e mole kan lu kan hlo lo chawani iram wal china chia kanin tong anaw te la khan thal fang kha khur map lovin an hum farmaya atia lal chuan an thal fang khan nun na tam taka suat to asin silai mu ai poina hlo zo chuan an lakata himdam takin in don put themo atia lam lira chuan anin su mai chawani an zinga khan thal fang hum velawan ombok rol thar duom tak zongani e atia lal chuan zahu pahian rol thar chet tat pui bera chu pai soi rol thar po chu arhual na hle ang atia lam lira chuan kha zong arhual zoi ni hau lo za hau rol tharani tlat tin zahu pa chuan thu min cha tin doro ta lam chu han hoya doro ta chuan eng thu chu nge ni lo tin lam lira chuan kan lalin set tuai atal dona doro ta khai lo khil don nia doro in pang ber tuna chuan chinza tual aleng ti na ni chu atia chu vele doro ta chu ding chuak zok an kut mor point lo tok na te se chinza khuwa chu ka halang atia lam lira chuan soi ngot chu ol sam takani kan unaw te chu lalpa tu kuta tlunge an ni le tin lal chu mai jang thal ha inahan ena lal chuan hei doro da tenen hian chinza ram wal pal howan nia a khe chiang via wang atia lam lira chuan doro pokhara nen khanin ngei vak lovin kalo hria atia
Doro ta chuan rum taka mel pa in ngai na chan tur ka nei hlei ne kan du thu sa main anga ral pui kan phiar ho bok avan duayan tangani mai atia lam lira chuan pem chete ma nei silovin inau tenen in don kir le vekin an soi si atia an vir pil luata an dai sualani kha alo ti le hluk lam lira chuan ani takmo zai khata luang hrui khat vuan theu theu in ril ruat pel hian yang chumo atili a ingai dan khan ngai mai te alo ti hluk chuta doro da vek chuan chinza khuwa kapal do ne tlang chan min zui do nem tin akol chem le sa mim abana tlang chana chuan don lo kan kholama kir le ka du to alo ti ya doro ta chuan heile chen ke kan pen to kir le duamo idu phot chuan kiro kalo le le huna kan lal ne ni chung thu kan rel thuang tin lal nula lam chu a hoya kong laka kan mamo tur min thun sakta che ti in lal nula po chu a chengal sok mai doro ta chuan lal in chung chua sana tumlai mekin lam lira chuan damai lo kir le ataka pon fe ni ma a ngei ka fe ngang atia doro ta chuan mi pa fa tan pial ra le mi thi khuwa dang lam lo nang point lo khero dama in khuai pal thlen chuan i ma saru akin chi bai ka bu kang che ti pain lal ina chua sana lam lira chuan tlang chana lam hoi pa in thian te po zui ngam lo khopa doi zep i lo ni mo an ti atlang chana chuan mai che nun ni kala thalhel ma zo ke nang po kir le ro damila thak hlel chuan atia achuak ta mak mai doro ta chuan naw te ho kho min china han soya anawan kol thu an soi chuan an sek tlak mai ti chuan chin zaram bal chin dai turin azana zanin ke an pen ta ani chin za kho chung ve thung chu ni na chun eng kul maya film khur takin tlangwal ho chuan chung ko tul zual pui de chu an bu lu chu nalama liam puin ai ma nga thungero anung changa zoi oi ema lira chuan ai mang engei chunga thleng chia ti han zo tin uhu pahian nakin loka min hongei donani doro talu la tur hian karil ru ka siam felto tin chal ching hi ka manga in ka in ria atia lira chu athungil ot mai ama na khetoem atia khetoe aphuba po kalang atia ka khethiam che kunga engkim kalo khila atul tak le chuan lam siamin uhu pachukan thlim mai aniang chu iril ru lo ha dam se atia ai ma nga chuan kalome tin hlira chuan kal san ta ani ni aliam le nuwa chuan doro rate point chin za ram valdai lut to inan film khur ema anaw jinga mi pakhat chuan udoro zan la ya emni khuwa kan luang atia nilove khochunga tomsen reng antan thilnin om thamatling ngei don kan lo nga kang ti in amit chuan kil tinamel kuala heti lai hian ai ma nga chu zahu patena chuang kain uhup zuk bual ngolam zuk fang utin ro kan lo rel thua karon ril che sin atia zahu pachuan animo zuk lo tling ro khuwa ka lo chuan ange kong eng ki ma film khurang cheu atia ai ma nga chuan ole kan kal ngal mayang tialet sanin an thian thum chuan ko chua laman pana phoku nga chuan ai mang hal kharam val kan dai lau mai donem niang atia lumate unaw tana phubalak na rem chang lo ni ve nen an phur viau mai ai mang chuan ole saphai lui lama liam thaila khuang lingwala mai kal thenang u ti in saphai lui zo turin zuk bual ngo an hela uhu pahian ria selang zong athina so te ang chu tin lira chu anui kur mai ti chuan hlira te po kal zelin khuang lingo an nai to hle maya sanu chu achiar dep dup mai hlira chuan kan pal khat boka sainan bo na sa hle ani nakin loka chuan kan la dai chereu vek ngei om sia atia an mani lo chang ran tu te chu in sem darin thingbul lian zual deuh te chu in phen nan an manga chuta le mau mualan lu ma chuan thingtang ra tlia rik lira chuan ria in a ding chat maya ngun taka amit lenin an omna lai chu thing hun ni in thing na te chu ni in aron chun eng sang sanga chuta amit fing zet chuan chengrangul
na karatranga ni naron chun tlet chu ava muvele kun ro ati tuara silai ron puakin lira chu atre chuak that adara silai mulu na tang chuan thisen ron luang chuak hal zai zai mai tolhon honin ai mang alama abok waka pokunga po churang taka pengin andak dek deka akutin thalfang chu hum ranto chuta thingbul in phenna na man churon kap khemin silai mu chuan thinghong fuin thinghong per chuan pokunga mit ko chu at thi zai zai mai chuta lumsonin silai ron puan lam hoi chuan athalfang chu atha ma sela fu anei lovaniang doro ta chuan he lama o alo tia anon hual chhota ai manga chuan diala chuakin alira dar liam chu an tuam saka thalfangi tha theidon lovani hi tin lira chuan tha theye ka ngai tuam lo silai mu hi tlang hlo karu ero tlema zong a khoi tele atia chuan doro de polo nai zelin anin tam hle sia palila in anin tam hle ani ai manga chuan lira an lo na ye atia apuda thi sen kai nuang in thalfang chu han vuana ai mang kan omduna thalove kiang ro kalo in veng thei em mang ati chuan ai mang po thom chua mi alovin kun chungin lira chu alatial tiala chuta tlangwal pakhat hian himsang zual asilai mora ron vai kiangin ake vela maron pen chuak le chia chu phokunga thalfang thlok chuak chuan chu pa thok bok tak chu avathil chata arak po rak man lovina tlubok thlop mayani phokunga thom hria in nalam hoin voi ni silai aron puak dura phokunga chu eu or mai adula silai muluna chu hupin thlanfi min aron buala adam hun chung chu reilo ati via vani vanlam hoya chuta amitan mengle chia chu ama tlangwal pani hiron dingin ankol chem chuan an ron tina pakha chuan ngong chok moka hantum chu ati sualta lira thalfang ron thlok fuwa in chu pa beka tak chuan ron thil chat maya akiang mi chu on ruai singal chatin chulai churem changa mangin theile theilovin phokunga chu thu chuakin chu pa thoka tak an chho dom mai zong chu pa thoka chuan thalfang chu burvu in aron tu vele ta a thisen a chuak zoi mai atop nan tin theile theilovin thingkungrin chanina handing chuaka silai ron puak le in ngen mu chuan phokunga ngong deng porsokin aron kap tu doro tapo leya thing nokin ai manga chu azuang kang dora kol chem chuan doro ta ngong chu sat ngengin doro ta chu leya abok ari thlop mai anun na chuan kho eng a chu asanta ani phokunga po leikhong dot in athi zui vele ta ani heti lai vel chia hian chinza lal in chu thlina fe hian aron soi nging ang maina nging dota lalin chunga lal fanu le zahupate in komel melpo chu anin en he ho mai chuta me cheotliang nal zet hian a mingin voi thum maron awa chu vele rang lutukin lal in chunga tangin zahupa chu adoina dok chuak zok mayani tin he tilama ai manga chuan aladam pathum te chu ma chonin chungmi pathum te chuan kol chem humin an huala lirana tua room dat chuan ai manga puyangai zia hriain khurdar dar chungin thalfang a huma kuai kulin aron thlo chhuwa tira tlangwal pakhat nak nema tak chuan wa fuin chu pa chu tre that chumian phili buai lai chu ai manga chuan rem changa mangin a hnai zok bek thler hop khopin an hloi sakta a chu pa po chu hlom nok pakhat ladam chuan tlan chiat an tuma ma se rea tlan man lo lira thalfang le ai manga thalfang chu arwala thlok chuakin chu pa ngonga le thuka thalfang chu atlum pok mai ai manga chuan lira chu kwa pain phokunga lam chu rang takina pan puya nuna nei tolo ti hriat takinan thian pa chu lian fe amel ngai melin alo bok phek reng to ai manga mitui chu dan rual lovina dir zunga chu ta mit siam sakin kunga I top dan chu awan run thla ngai vele ti in aku avong mayani lira po theile theilowa thring in a thian pa ming chu alam ve sap bok
an sa mi matanga dia la chuakin amai mutlak mangto lova omchu khuin angong an vet kuala lira la chu khosik na ron mantan der to hingbul ngeng chuan chingwang wangin amit chuan hokunga ruang chu melin khodang reng a hoison lo ai manga po chengal zung zungin me chema lira chu kwain hingbul ngen tirin me chu a ai tir ta ani chuti lain khatia man mo taka zahupa thalfang nena kot chu alama panta khalo mutu tlangwal te chuan ral thuam humin an zui ve tak ania chuan kalzelin ngo chunga mei khulo chuak chu zahupa chuan muina ding choya chuta muang changa pan nain nunglama tang chuan thom po ron chuakin an khomian tlangwal te an ni ti chu a khethiam mai bok reilo te a meilo chuan alam chu hnai hret ai manga lo che sau chu amua chuta hlira liam tuar in tuam bura mu chuan man mo takapan thla in ai manga le hlira chuan ngoi rengnan lo ena zahupa po khurdar darin an lam chu muang changa phan thla in phokunga ruang dai tak amai chin zong an tuam phui chu amua aral thuam chu le da thla in phokunga kianga chuan thing thin amitui chu atla zoi mai an vel te chu han hoi kualin ruang chu alo let phung maya chuta zahupan doro ta ruang an mu chu aling hlar maya tirule kholam ipanang u ti in lira chu hlanga zonin athen te chuan phokunga ruang chu za takin an zon bok khuan lu chuan kho chunga ho chuan an lo zui dul mai lira chu lal ina ngatin lal nula le zapari chuan an en kola zapari ru chu an hle lira anavia vem atisek mayani zahupa chuan puma anda an ven do manga chu phi chuakin rang takin khuwa chua san la halkha khuwa lu lovin za hau kholam pan dingang che atia ani do manga po rang takin a chuak vat phokunga ruang chu zana thaliamin mitin mai chu an ngui ema tlangwal chuak lim hlot ma ni sela mi huai sen chu tiang an han chan tamai chu an uin an tuar thiam lo tak zet ani ti chuan ni thum aliama lira po thachak hle ama nge point mak ain ti via vani zahupa chuan nulen kol chui ngei hle mai atia lira chuan chulamanilo amak lutuk dam thavar ang mai kani uhup phokunga mitmu polake haulowang le atia zahupa chuan iladam kor mai ni ngak leila thang ai mangala achung lam tur tu anna naro atia lira chuan halkha khuwa chu kan rot ma sangem ti in halkha khuwa chau za haule falam lal son an du thu an pasal tha te kan lam hoya chengrang ron choi tir an nilova an laka za kan ngai thungang atia lira chuan chuti chu awal samdon chu tlangwal ruai tamangai lovang atia zahupa chuan lira falam pasal tha te ngai tha chi an nilova kan rot don rau chuan nakin zela min thlak tu mel ruk pa in ral thuam hum kim thapin tlangwal chan ve mokan ruayang chule atia lira po chu alo bungat ngat mai ni aliam nuwa chuan chin za tlangwal te chuan in pe atta a zahupa chuan lal tuala kalkualin na han fuya halkha kuaro tur hian tlangwal somriat tha hovin ral laka an lak sak silai som chuang lai an humbok thute asoizo nuwa chuan atuk wa triana ma taka an suwa tur thu soin in laman pan theva zahupa po lal ina chuang kain lal nula nen chuan ti falin hupa va film khuro kaum dan hi adik loria vania atia zahupa chuan eng ti kongin mo atia zi ki chuan hupa thulom oma ngai ro tun lai chu ka bu bar tui thei reng lo fa ka keng ni in ka in thria atia zahupa lom lu tuk chuan nget taka kwain dam taka kalo kir le huna dam chungin ka kianga i om reng to ang hadam takin muang che manglama o ti in a ho san ve ta ani jing khuwa lo war chuan tlangwal ho chuan kot chu alam man pan sanga hokar konga ni an man nu nisan lai takin halkharam wal chinan dai lu ta an fim khur hle zahupa chuan halkha khuwa ki dingle to ngai to lo turin kan soi dola zan lai khuan nunga kan beyang
nunaw laka kutlak turan ni lova maseral kai thei tlangwal reng ro zualo turani tuna kanom na inghal ro muala niya heta hian zanria kan buat sayanga zanlai che tur kan ni awangin faisa kan thlak amanga kanei banga piang sami ma kan akthadonani tuma in thalfang kan seng thlon turani lovang hei hi kan khotan le kan zalen na kong ka hon na turani e atia chuta tlangwal ho po sengal zungin an ti tur pual an kovatla chu an hne so hlom viau mai ai mang le tlangwal som thlang chuakin khuwa lo han thli thlai turin an tir le ama adang panga te po kong tumlam lo en thli thlai turin an tir bok zanria an pe meu chuan an mitir te po lo le tin thim main zanria an bar kham veka hadam taka thingbul ngengin na thel ro mi se neu laka inven nan an mut khuwa unaw mel hayom vela chuan in pe atin cher luilaman pansang sang mai zahupan mar ruain ai mangan nu adol thung cher luian thlen phei chuan sathar kham lama chole in mau muala han luta zahupat chuan van lam han thlir wangin tirule khuan nung pok an hlatolowang ti in dai lam chu an panta ani dayan thlen chuan kot chuan nai hretin zahupat chuan ai mang tlangwal som ni nen min zui ula khurpui lama tlangwal som tha in sem dar se abak zongin mei cher eng nen khuwa hi lira hona hnuai in ron hal chowang ma se lal in kan thunun photanga lale ka sanga tanga mei ka ron det in lo ngai chang don nia rule tlangwal ho han thlang chuak rule ti in ai manga chuan zahupalal in lama a kepen tur zui tur ho chu a thlan fel zo nuwa kho chung dai turin an pen luta ani un kal le khetin khurpui lama liam ta te po anin ring pan to hle maya mei char panga lai chu hum farin adang ho chuan de kain ring reng le film khur takin an mit an le na thala chu eng em mai le ngal zahupate chuan thimlai zel chu in lal in laman pana ai manga po chuan hnung dolina hoi kwal ruaya akutin thal fanga humbok tlangwal zui tu te zinga pali chuan chingrang kausa dia min an hol kwal vel bok lalin chung an hnai viau ta mo tia chuan lalin chunga chuan ti thom la omin lalin chung la chu alo la eng tang maya zahupa chuan lalin chung hi hual ula ai mang min zui ro rang takin lalin chunga khuan kan zuang lu tang tuna atia chutianga chet la tur chuan anin ring viau to heti lai hian halkhalal in chunga lam lira falam pasal thale thian sabeng chal lian chuan zu kin nula chu an lo men pui rep mai ania lal nula la chuan hlau ru hle mai apa halkhalal la chu zupuya lem hnem ne a thu bula lak to ma se voi le khata zahupale ai manga chu ron zuang lutin zahupa chuan nula hnai zok lam lira chu zuanin ain siam rem tur tak beka achuma lalbang chu vasudot ai manga thalfang mor zum thaje chu chal liana thin huna burvu in kurdar chungina bok thlopa abo zong chuan thalfang chu aron bur chuak vo mai lal nula hlaulu tuk chu a khur zoya tura lal riam chuwa tap enga thingfa kan tu abana tum chu ai manga chuan akeya thailet topin lalpo chuan abang chuat puar pop khopin abek chu asoa chele tura om to lo zualo in hnem deuh bok nen azoi der mai lam lira le zahupa chu an lo la in el ngara chuta ai manga chu vir zokin lam lira beng na zeta po sakin nung lamatang chuan a roka aban pani chuan kerbeta atal nat lo nan ake chuan akong a kherbe sangbok lam lira chu ameng dang war ngal veka athoko kok mai chuta zahupa chuan a kol chem churang taka phorin lam lira malpui latal fat chu a thler sakta duai maya lam lira po athain dai seng to heklo le azal rai mayani ai manga churang taka thovin lal chu aphuara lawa lo thidang lalnu lam chu panin khumpui lama pheya lalnu po chu hne so zeta phuarin zahupa po thing thunung chu chem wamin han vai eng pop maya chu vele in chung di alin aron zui ngal zat lal in hual tu te point la le ka sanga dingin zahupate chu an veng zui ta ani
thapang mang ang auro lo chuakin lal in lama non pandor dora chinza wal rual te silai la chu puak dur mai si ai mang ale lira thalfang la athlonin achuak heklo hal khau chu an tlu phok mai ani ai mang chuan uhu karual puyan ron fuai telve falampa kha amel ka moha ulo mai atia zahu pachuan lal nula khan a khechiangang atia chu vele ai manga chulal inchunga lutin nula chu omna han zota ni ni liam ta khan an kholama pan tin alo chang ani anhuwa chuan hal khatlang wal tlom te in pethom lo chuakin chinza tlang wal te chuan ron khom ngau maya in la chukang kai zelin me alri hlup te chuan thli kovin indang man kai zela nutling patling te chu tap zoi in an lal chu an ho em mai ani ai mang chuan uhup in peu hi an lu kan langem atia zahu pachuan ka khe thiam lo le ma na kan u naw te khan ni boxi atia ai mang point soi tura van le in kang bang chu lalin tiamin lal in kiang inding pathum chau ania zahu pachuan ma na mei thai fa pa enga tan main ngai lo le in ti du da zahu pa khakani atia zahu pale ai mang chu an lo la the thep lom an chunga za ngai tura ngenin zahu pachuan hlira le ai mang lam chu hoin uhup min dole turin huai senale chaknan nei to lowang kirsan maila thalo mo an lon tia ai mang chuan ni ma sela an lal fanui chu ka kai ho don ani atia zahu pachuan idu phochuan kai horo fa tam tak hrin sak chero se alo tia ai mang chulal in chunga lutin hlau tak mai na lo mel kala kan tui thal tur min ti nut sak to lovanga tuna chuan ka tui sik in tur min choi sak to zo ka hruai ho don che atia lal nula chuan ai mang ka lu hi laro ma sela ichunga thil diklo kan tina khachu khuanu kianga ngai dam ka dil to ka thla po muang to ka tuar le tam tok to atia ai mang chuan khati khopati du da na ka tuar chung khan ka hor khan lo che tuna hian min zu yang tina bana vuana akai chuak ta ani zahu pachuan lal chung kuai chu kan zuang ai mang i lo tling bik don hle mai atia ti chuan in peto na chu an chunga riam lek zui lovin an ho san ta ani khwa war chuan muang chang kalin lo tling em maya nuna chanan om ve hau lova hliam tuai ro pangal lain om thung zahu pachuan tlangwal somni tha ma safala lal nena an lo tin thu thlen turin atira chuan khokar konga jan ni an man nuwa ro pui takin khuwa an lut ta ani ti chuan hun le ni liamin lira le zapari chu nu patuak thar nin hlim takin an khosa zi ki po puar ko vela to in zahu pa ina hlim takin ama phak tok achekeu kewa ai ma point hal khalal nula akai ho kha aduat ema hal khalal nula point chu tiarin lo dai maya aduat chu alom vele ai mang chuan zan khat chu vaneng I chung te ngai om sia idu phot chuan ka da kir le thei che nia atia vaneng I chuan ai mang ka chak lol lovani ka chungai that nei thei to parul che ka tum ru hle atia ai mang chuan chuti fa hial min hrin sakla atia vaneng I chuan churi zong chuan mo ti in chumi zara chuan nu pahlim tak ni turin do sikara mel ma ena loin ento te chuan am takin chu zan hun chu an mangral dun ta ani atop ta